Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos relata progresu servisu ne'ebé durante ne'e hala'o ona ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos informa ba jornalista sira, sesta-feira, loron 26 fulan Maiu, tinan 2023, iha Palásiu Governu Dili. Deolindo dos Santos informa, enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hodi informa servisu, liuliu obra ne'ebé maka la'o hela, tanba konstrusaun edifísiu Tribunál Rekursu nian sei termina iha loron 30 fulan Maiu tinan ne'e. Nia rekoñese obra ne'e sei la hotu iha mandatu governasaun ida-ne'e, no tenke kontinua nafatin obra ne'e iha governu foun mai, nune'e bele finaliza obra ne'e. Ko'alia husi Primeiru-Ministru ba obra ne'ebé la'o hela iha Dili. Tanba iha loron ida tan, adendu ba obra ne'e sei termina. Sei termina iha dia 35. Entaun, obra ne'e sei kurang rasa tidak kuat. Sira harus sama dengan yang dari kecil. I buat ne'e, artinya, mas, kami harus pakai bahasa Indonesia, kita kan tidak orang, sila pun, kita, di mana pun dia, kita, Indonesia mana pun. Mas, ha'u sei terima kasih obra ne'e, kemudian, di mana para obra ne'e. I obra ne'e sei presiza fulan haat lima tan para termina obra ne'e, tanba obra ne'e boot. I nia ezekusaun ne'e la'o di'ak, tanba agora atinje ona 62%. I pagamentu mós la'o di'ak, tanba apoiu ne'ebé ke mai husi governu, i husi orsamentu ne'ebé ke governu sufisiente para pagamentu ne'ebé ke. Só ke nia ezekusaun maka to'o atrazu, tanba para além de materiál sira ne'ebé ke fornesidu, i mós tanba fiskalizasaun ne'ebé ke empreza fiskalizasaun, no mós fiskalizasaun ne'ebé ke dura tebes husi ekipa unidade jestaun projetu ne'ebé ke horas forma, tanba atu kontrola ho di'ak obra ne'e. I para além de mós atu evita pagamentu sira ne'ebé ke akontese sala. Sala no sentidu katak iha intervene halo pagamentu sira ne'ebé ke la halo. I até buat balu ne'ebé ke la presiza halo, mas ita obriga halo. Entaun, ita tenta de tal forma para atu bele evita mal gastu iha implementasaun projetu ne'e rasik. Ne'e mak ha'u sustenta. I ha'u sustenta mezmu ke sustenta mezmu rekomendasaun agora, mas konfiansa ne'e sei atu bele kontinua nafatin obra ne'e, atu kontinua obra ne'e, i valór ne'e boot tebes. I ita presiza halo ho di'ak para buat ida termina ho di'ak. I obra ne'e, i importánsia ba rai ne'e boot tebes, tanba bainhira ita ko'alia kona-ba tribunál estadu, ou tribunál judisiál primeira instánsia de Dili, i ne'e prosesu ne'e boot tebes. Boot tebes, entaun, ita tenta nia akumula maioria númeru prosesu, i previstu. Reportajen Sabina Sansa, Dionísio Freitas, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.